Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara mahasiswa UT yang saya banggakan. Kita sudah tiba di sesi 8 tutorial online mata kuliah PKM. Pada sesi ini nanti, saya selaku tutor akan mereview semua praktik mengajar yang sudah saudara laksanakan mulai dari sesi yang pertama hingga sesi ujian kemarin yang sudah divideokan. Kemudian kembali saya ingatkan bahwa mata kuliah PKM ini tidak ada UAS, sehingga pastikan semua kelengkapan tugas saudara sudah dikumpulkan dengan baik dan benar dan sudah saya nilai ya. Bisa dicek, kalau memang nanti belum ada nilainya bisa menghubungi tutor. Kemudian pastikan lagi untuk video praktek ujian sudah diunggah ke YouTube, kemudian diambil linknya nanti biar saya bisa mengakses. Kemudian pastikan lagi APKG 1 dan APKG 2 dari supervisor 2 sudah didapatkan. Kemudian jangan lupa untuk melaksanakan refleksi praktek ujian. Setelah semuanya selesai, nanti saudara bisa mulai mengunggah laporan PKM pada sesi ke-8 ini di bagian bawah. Silahkan diunggah beserta dengan jurnal pembimbingan supervisor yang sudah saudara isi mulai dari sesi yang pertama dulu. Ya, kemudian cek lagi, teliti lagi, jangan sampai ada yang terlewat. Baik, sekian video sapaan dari saya pada sesi yang ke-8. Terima kasih, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.